lokalната самоуправа, почитувани родители, почитувани професори, добро ни дојдовте. Të nderuar të pranishëm, të nderuar këshilltari i arsimit, inspektor të arsimit, të nderuar miq të veçëverisjes lokale, të nderuar prindër, të dashur maturantë. Денес сме тука да активизираме нашата 4-годишна работа, нашиот средношколски живот. Тука сме да ги доделиме дипломите на матурантите генерација 2013 и 2014. Sot jemi këtu për të kurorzuar punën tonë 4 vjeçare, jetën tonë shkollore të shkollës së mesme. Këtu jemi për të dhënë diplomat e maturantëve të gjeneratës 2013-2014. Ги повикува матурантите со своите класни раководители да седнат на своите места. Invitoj maturantët dhe kujdestarët e klasës të ulen në përmendjen e tyre. Katërta 2, drejtimi ndërtimtari të orkezik, teknikë e arkitekturës, kujdestar klase, Lutfi Masufi. Трето 12, хемиски технолошка служба, производувач на хемиски и козметички производи, класен раководител Билјана Митреска. Katërta 6, drejtimi elektrotehnik për teknikë inxhinierike dhe automatike, kujdestar klase, Lili Jetreshi. Мама я знаю, тебе кикать на наши. Четврто 3,
Во повикува заменик директорот на нашите
i pozdravi maturantima. Të nderuar mysafirë, prindër, kolegë, të nderuar përfaqësues të komunës, të nderuar shefi i departamentit për arsim, zoti Surjan Rashidi. Kam dirin që jam sot këtu me ju për të ndarë gëzimin tuaj. Ja ku kaluan 4 vite, si 4 ditë, dhe ja sot bashkarisht festojmë sukseset tuaja. Të dashur maturantë, të jeni gjithmonë të suksesshëm në jetë. Ju dëshiroj suksese. Dragi maturanti, poqituvani gosti, roditelji, predstavnici od općina Struga. Čist mi je što sam danas ovdje s vas i ja spodelujem vaša radost. Izmina 4 godine, kako 4 dana, i evo nam danas ovdje zajedno da proslavimo vaš uspeh. Dragi maturanti, budete i ponatamo uspješni, kako i do sada. Vi posakува успех во понатамошниот живот.
помощник директорот да ги дадат дипломите за најдобри ученици на генерација 2013-2014. Диедона Муртиши. Диедона Муртиши. Мартина Тодоровска. Александра Марковска. Илија Лазаровска. Повикувам класниот раководител на четврта ЕДЕ, градежно геодетска струка, архитектонски техничар Маријана Мартиновска Тодоровска да ги подели помощ на својот клас. Белеска Ивана. Демировски Садрија. Демишевски Махин. Исаку Раймонд. Юсуфи Денис. Кадриевски Анел. Кожевски Љупчо. Махмудовски Амид и Османовска Јасмина. Го повикувам класниот раководител на четврта 3 градишно геодетска струка, геодетски техничар, класен раководител Јасмина Шивовска да ги додели дипломите на својот клас. Адријана Байрамовска. Илија Бушевски.
Klimen Čaparovski, Darko Četoroškovski, Klimen Šajnovski, Fiat Šajnovski, Božin Šajevski i Tanče Šopovski. Armen Shabani, Dardan Abedini, Edi Selmani, Tuturin Daudi, Kenzi Selmani, Nundrin Kameri, Adisa Azizovska, Victoria Andonova, Zaida Belumlin, Dimitar Bekjarovski, Svetlana Belovska, Dorelisa Islami, Renato Islami, Ilče Krsteski, Sanja Leposka, Svetlana Lešovska, Semina Mehmedovska, Marina Litovska, Mirjana Litovska, Aleksandra Naumovska, Marija Nedeska, Anita Popovska, Marijana Popovska, Anastasija Spasovska, Branko Ratula, Ajdin Čazimovski, Liljana Hadžijeva, Almir Canovski i Ivana Šuleska.
Adisa Vipuševska, Emilija Milanovska, Kostej Krajševski, Nagib Karimanovski, Eleonora Kucinovska, Angela Lavovska, Aleksandra Lekovska, Karolina Marinovska, Aleksandra Markovska, Katerina Milevska, Jasmina Miloševska, Angela Murđevska, Simona Murđevska, Cvetanka Naumovska, Ivana Nestorova, Emilija Ničevska, Blagica Pavlovska, Marinela Perevska, Stojan Petkovski, Simona Petruševska, Eleonora Popovska, Mahir Ređevski, Javid Ređevski, Sara Tančevska, Anastasija Topalovska, Slobodan Tortovski, Ivona Čakarevska, Daniel Šikovski, Milena Šulevska,
Elma Demišovská, Merlina Dervišovská, Adelina Izeti, Diana Jukovská, Kristijan Javečinac, Elma Justovská, Fatima Justovská, Teodora Krečkárovská, Mária Koševská, Mirli Kulicin, Viktoria Kostečinovská, Đorđe Kucinovski, Jovanka Markovská, Vasil Markovski, Razina Mehmedovská, Jasmin Mehmedovski, Jasir Mehmedovski, Sejhan Mesimovská, Elena Mečkárovská, Despina Nanovská, Kristina Nestorovská, Šadije Osmanovská, Martina Todorovská, Ajhan Čazimovská, Elena Cvetanovská i Nikolina Zizavovská. Albina Shein, Albiona Reci, Ali Mahmoudi, Hatice Ayla, Aslan Ajaku,
Rejhan Imerovski, Edis Romanovski i Mihail Ademovski. Thank you.
slobodni od srednjoškolskите oblasti. Vi posakуваме много успех, здравие и все най-добро в живота по-нататък.